Pewnego razu Muchomorek i Żwirek grali na leśnej polance w Berka. Jesteś Berek, raz, dwa, trzy, już zabawy wystarczy. Wychowanie! Musisz zrzucać nam szyszki na głowy! Chciałam się troszeczkę zabawić. Oj, gdybyście wiedzieli, jak mi jest strasznie smutno. A dlaczego ci tak smutno? Bo zbieram do mojej spiżarni zapasy na zimę i nigdzie nie mogę znaleźć smacznych grzybków. Ojej, każdy ma jakieś kłopoty, Rudakitku. My na przykład mamy straszne kłopoty ze spaniem. Jak tylko Muchomorek zamknął oczy, zaraz przyleciał do niego sen. Można? Proszę bardzo. Żwirku, ojej, jaki ja miałem śliczny, latający sen. A miej sobie co chcesz, nie zawracaj mi głowy. Sen gdzieś zniknął, a z zaczarowanej góry zrobiła się bedułka. Muchomorek ześlizgnął się z kapelusika i zaczął spadać jak z wysokiego balkonu. Co ty znowu wyprawiasz? Tak, wszystko na mnie. Jej się zapytaj. Nie miała gdzie wyrosnąć, tylko akurat pode mną. Jakby było mało miejsca w lesie! Taki mały brzdąc, a jak głośno krzyczy. Tylko nie brzdąc, dobrze? Ty, długonoga pokrako! Och! Bo chociaż jesteś taka wielka, to jakbym chciał, to bym cię mógł... Chodźmy, Muchomorku, to jakaś awanturnica. Zapłacicie mi za tę zniewagę. Nie ujdzie wam płazem to bezczelne zachowanie.
towarzyszy krzyszeczka, świerki, odełka. Do spiżarni świeża bedłka. Ususzymy, zakisimy, ach! Widzicie, ile mam teraz pracy? Siedźcie tam i nie przeszkadzajcie mi. Jak pozbieram grzyby, to prędzej znajdziemy waszą chatkę. Hurra! Hurra! Patrz, Wirku! Już widać nasz komin!